Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu nih karo nyong homsul sira dua tak. Nah, kayaknya siki ngabuburit esuk-esuk. Nek identikan nek ngabuburit kan sore-sore. Kayaknya ngabuburit esuk-esuk. Nah, ini ya. Nah, kayak nang kene nyong ceritane arep mereview jembatan anyar sing tembe digawe nang desa Dawung ya, Bro. Oke. Apa ini tibar apa-apalah. Tuku maning. Bro ngene. Kita ngomong-ngomong bareng. Nah, oke, Bro. Ini jembatannya yang baru dibuat oleh seorang donatur yang begitu dermawan mengantisipasi karena begitu dramatisnya apa ya keadaan jembatan di area Kedawung, Bro. Ya, jadi kayak syukur banget ya sana sing gawekna lumayan lah. Ya, bobotnya cukup nggo perkiraan 10 kilo lah. 10 kilo mengduwur. Jadi kayak dilala ya sorry bye, Bro. Dilala kali ini lagi butek nek bening kayak seolah-olah kayak nang kaca bisa ndeleng awake dhewe kan dhuwur gitu loh. Jadi mandeng isor kayak lagi ndeleng kaca, tapi tidak lagi butek soalnya siki lagi hujan bae, jadi mungkin dari pusatnya itu membawa air yang kotor, jadi mengalirnya kotor juga. Si urung tahu ya anu sing mengene ya anu urung pada tahu, sing wis tahu mengene ya anu pada orang apa penggawean blas ngapa melaku tok lagi. Nah, sembari kayak gitu jangan lupa ya, Bro. Cingire terus berkarya untuk menghibur kue-kue pada sing esi lockdown atau sing esi kona umah baik kona pemerintah. Jadi aja khawatir, tenang aja. Cingire selalu menghibur kalian. Jadi terus stay by di rumah. Pantengin terus nang channel DDK alias Cingire ya. Kalau nang apa? Kalau nang vlog Cingire si Batu Karu sing ora berbeda tapi bisa menghibur kue pada ya, Bro. Tapi NWS suka banget, jadi sepi banget, Bro, ya. Sepine pol apa jadi bisa nggo nge-review sedela tok. Nah, iki dadi tembusane kan Desa Kedawung tekan apa gitu namanya ya, kayak semacam aku Taman Winangun. Iya Taman Winangun, tembusannya Taman Winangun, Bro. Ya perkiraan dari sini ke sana gitu hampir kurang lebih 500 meteran lah, Bro. Oke, cukup memuaskan. Jembatannya seperti jembatan-jembatan yang besar itu, yang kayak jembatan Suramadu, jembatan Ampera, jembatan apa baik gue sing megah lagi ora kalah, Bro. Lantiung kayak garisan ditekuk tiongkok. Nah, inangkane pada kepo ring jembatan. Ki jalan anjlok ki. Jalan jago renang biyen. Oke guys. Nah, kita tembusannya Taman Winangun ya? Iya, Taman Winangun. Reyang Rika. Ya iyalah, ya lah. Nyudo main nang kakine. Kakine siapa sih, Ge? Hah? Oh, di putune. Kakine putune. Nah, kene santuy banget. Nah, iki nang kene nek sore bisa nggo ngabuburit, ngenteni matahari tenggelam, tapi ketutupan wit. Jadi nyung kadang bingung dengan pembuatan jembatan sing wis digawe-gawe wong. Jadi bisa ngadeg kayak gitu kok. Nggo wong kuwi, Mas. Hah? Nggo wong. Nggo wong? Wong tok. Ora nggo motor apa truk apa spur. Ora. Iki malah lucu nih kok. Oke guys. Lumayan rame gitu, tapi esok orang pati rame banget, tapi apa-apa jadi bisa nggo vlog sedelat nggo kepentingan pribadi.
Motor bisa asal ora gandeng telu. Jajaran telu ora isa, Mas. Ya loro ya bisa. Loro bisa. Ya rubuh. Ya wis lah. Ya wis. Oke guys, warteg review maning. Jadi bahannya apa baik sing nggo gawe jembatan, terus perkiraan kayaknya nyong setitik-setitik ngerti lah perkiraan pembuatan jembatan ini berapa bulan prosesnya. Jadi engko tak review ya bro kalau kita melewati jembatan itu lagi bro. Oke, ser rame. Jadi jalan nangkene rame banget kok, tapi anak SSU ku sana ukti-uktian. Oke bro, ser. Oke guys. Nah, waktunya kembali ke desanya masing-masing. Ramai banget bro, wis mulai ramai bro. Nah, kalau tak review ya, bahannya apa baik, terus proses pembuatannya apa baik. Nah, dia jajal tak mek-mek. Oh, baja baja bro. Semua terbuat dari baja ya. Kawatnya juga baja. Terbuat dari sengerti aku itu kayak seng gitu loh. Seng tapi dalam ketebalan sekitar 5 cm atau 6 cm bro. Nah maning gembeleng banget nunggang pit jalan jumping kapruk wis yo alon-alon balik-balik. Nah perkiraan dari ujung sini sampai sana ini sekitar 100 meteran lah ya bro. Ini terbuat ya, kemungkinan prosesnya jere pembuatannya kurang lebih sebulan atau berapa bulan aku ada sekitar 1 bulan atau 2 bulanan perkiraan dari sebelum puasa. Jadi bro, jadi kemungkinan angkanya bisa digawe wisata apa kayak body jumping. Jadi perkiraan angkanya alon perkiraan angkanya kan banyu 10 meteran 10-11 meteran. Jadi nek digawe tali sing kayak wisata kayak mungkin digawe taline 8 meteran 7 meteran cukup main. Jadi kemungkinan kayaknya bisa dari sambungan Taman Winangun sama Kedawung ya dulu pernah dibuat tapi karena pembuatannya begitu minim dengan alat seadanya dan bahan seadanya, jadi nggak bisa tahan lama. Ini ya baru juga cukup kuat, kemungkinan ini cukup kuat buat menahan ya kalau motor sekitar 5 kuat insya Allah, kurang lebih 5 lah. Jadi ora lebih 5. Jadi nek wong cukup bisa rame-rame 10 nyandak. Jadi sing urung tahu rasakna jembatan desa langsung bae mengene bro. Ora usah isin-isin nangkene wonge dhewe kabeh. Jadi nangkene nek kowe pas mengene banyu kaline bening, pemandangannya ora kalah karo nang Paris, nang Jerman, nang Inggris. Jadi pemandangan bisa nggo view kue upload meng Instagram atau upload meng apa baik sing bisa jadi kue takon iku jembatan nanti bro. Oke. Nah, cukup sekian reviewku tentang jembatan barunya yang baru dibikin ya. Cukup bagus, cukup menarik untuk dibikin foto, diupload ke Instagram ya. Gue isi Instagram lah ya bro. Saya tahu saya mengenai nak butuh pendamping nyora bapak ya tak dampingi nak wedi, tapi aku yakin nak mengenai pas banyune bening enak banget coy. Oke ya wis, cukup sekian vlogku hari ini. Semoga puasa Anda lancar sampai hari H, sampai lebaran kita bisa bermaaf-maafan. Dan Homsul si Badukwaru si Radio untuk mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Dadah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat, tetap aktivitas, tetap bekerja keras. Terima kasih. Bye.